Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Senhorita Prendada. No vídeo de hoje você verá uma lista de nomes compostos que combina com Noemi, que ajudará você a escolher o nome ideal para sua filha. Vamos para o vídeo? Laís Noemi, Cecília Noemi, Ayla Noemi, Noemi Melina, Noemi Antonella, Noemi Estela, Noemi Valentina, Noemi Vitória, Sofia Noemi, Aurora Noemi, Clara Noemi, Alice Noemi, Noemi Raquel, Luísa Noemi, Noemi Laís, Noemi Giovana, Yasmin Noemi, Vitória Noemi, Eloá Noemi, Noemi Flora, Noemi Elise, Noemi Beatriz, Camila Noemi, Noemi Andressa, Roberta Noemi, Caroline Noemi, Luana Noemi, Noemi Luísa, Júlia Noemi, Estela Noemi, Noemi Isabel, Noemi Heloísa, Noemi Melissa, Laura Noemi, Fernanda Noemi, Cristina Noemi, Elisa Noemi, Clarice Noemi, Fernanda Noemi, Antonella Noemi, Rafaela Noemi, Noemi Sofia, Melissa Noemi, Noemi Esté, Noemi Rafaela, Giovana Noemi, Heloísa Noemi, Noemi Rebeca, Noemi Bianca, Noemi Aurora, Noemi Caroline, Noemi Gabriele, Noemi Clarissa, Noemi Estela, Noemi Cecília, Noemi Maria, Sara Noemi, Ana Noemi, Bianca Noemi, Iris Noemi, Agatha Noemi, Noemi Helena, Noemi Letícia, Noemi Isabela, Maria Noemi. O vídeo de hoje está ficando por aqui, pessoal. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!